Ukapenya kwa Yesu uliko moyoko inde moyo tsopano panutu wola kwira upenye kwa Yesu mbuyeyo kuombola na feratu iwe Hona, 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 hona tu, hona tu, kuli moyo kwa yense apenya Yesu yo wakufera tu pamtandapo anasenza pabwanji uchimo seo gati wanu pa Yesu sulipo wanji mwazi waketsa kutsuka ifetu gati usiti kwanako Feratu zile ferati zonse kukula moyo wa koma mwazi wa Yesu mbuyeyo kulupira mwampamvu ya mlungu watu hii kuyeretsa iwe mumtima komo wakufera tu pamtandapo anadera pamtanda zinchito zonsezi zoombola mizimu yatu